suksma. Angkat malih kidik, Pak. Nggih. Malih, malih. Tidur napa jam? Suksma, suksma, nggih. Aduh. Ayo, Om Swastiastu. Cip, cip. Sugra aja mangku. Kénten barong pang ten lep. Nggih, suksma, suksma. Aduh. Jeg tios ampun wénten ring wewidangan jagat Payangan Banjar Amo. Niki mula penonton spesial makarpetan niki. Jeg lén. Nggih. Nggih, genahan umun sandal. Calon pemimpin masa depan sami malinggih. Ané mabaju selem calon pecalang. Né nika putih-putih jero mangku. Ané makrudung barak calon maling to. Pang saru gobané to. Aduh. Suksma niki sampun micang galah titiang ngayah, jeg atiban tengah sampun nyangklek. Nggih. Ti kanti uwék sing maan metrik baju. Yakti, péh. Aduh. Mula jak muni niki. Nggih. Oh, patuh sareng gumi tiang jak bedik. Sugra jero mangku. Nggih. Péh, tios minumané nika. Larutan penyegar cap kaki telu. Nggih. Dados tunas kidik. Dados. Au tan mani. Aduh. Yén nikang nak lingsir, maosang nak lingsir jaman mangkin sareng jaman dumun matiosan. Yakti coba takén lingsir-lingsir jaman pidan kuat-kuat. Bisa berumur kanti 100 tiban. Yén jaman mangkin 70, 75 nika umur sampun ngeseksek. Napi ngranang? Karena makanan jaman pidan serba katos-katos. Makané kuat. Jukut paku. Biu kayu, biu batu, belimbing besi. Jaman dumun. Yén jaman mangkin apa beli misi obat, misi bahan pengawet. Beli bakso misi formalin. Beli baas misi plastik. Beli buah misi pestisida. Beli kopi misi racun Jessica. Sianida. Titiang niki cerita sedikit masalah pribadi niki dadong tiang tuni. Ngeneng pekaké kopi, suud nyiup kopi pekak tiang ngeseksek. Kadang ké dadong dong, dong yén pekak kopi apa jén dong, jén dong cetik, sing gitu ya. Yén dong sianida sing bilang pekak bisa ngasen, pekak ci lengeh, kopi kobos-kobos lagi dong dong. Terpaksa jén dadong obat penurun panas, bodrék cemplung. Dong, bodrék dong obat sakit sirah, sakit kepala, bin mani yén dadong sakit sirah mara bodrék anggon obat. Pas dadong tiang sakit sirah né, ten nyak daar bodrék. Cak-cak anggon boréh témplék gitu. Nak lingsir mula kénten. Contoh lain lingsir jaman pidan kuat-kuat napi? Yén lingsir-lingsir jaman pidan madué oka ngelah panak luliu. Adané bedik-bedik. Kadang kénten nggih. Ada ngelah panak 11. Dadong tiang 11 ngelah panak. Sing bangkung. 11 dadong tiang ngelah panak. Nu idup bin telu, sisané mati amah grubug. Yakti. Pas dadong tiang beling. Pasangan gedé. Apa nasi kecarik, geledak, geletuk, geledak, geletuk. Sing taun ujan balas klebek truk, cedar, bepangsakan dadong lekad panakné. Lain pekak tiang set. Jani ci kén ngadan Wayan Cedar. Aluh ngadan. Motor masuk désa ngelah panak lima, nama mengikuti. Wayan Kopling, Madé Léting, Nyoman Gas, Ketut Roji. Paling cenik niki, Wayan Balik tekep pintil. Yakti. Listrik masuk désa ngelah panak papat, nama mengikuti. Wayan Sakar, Madé Kabel, Nyoman Balon, Ketut Konslet. Reramané demen malin sastra, malin kalender, lekad panakné lintang bubu bolong, lumbungné rusak, pang sing koné bocor, kén ngadan. Wayan Agus Gedé, no drop. Pang ten bocor. Jaman mangkin kan, yén dumun sekondén pandemi, pisagan tiang gelo rumah ngalih gaé joh ke kapal pesiar. Mara suud nganten, kurené beling sia bulan, kalin ngalih gaé. Pas mabadé ngulih kapal pesiar, nyakit pasang kurené, aduh, aduh, agat, ngelah mobil Jazz. Celap ke mobil Jazz, seplai ke rumah sakit Jazz. Di jalan engsap meli roko mereren di minimarket. Pas mabadé ngulih minimarket, lekad panakné di mobil Jazz. Langsung kén ngadan Putu Jessica Marketiani. Artinya Putu lekad di mobil Jazz samping minimarket. Aduh. Sakit kalau. Tapi jaman mangkin maosang jaman pandemi. Wénten polih BLT niki? Ten. Yakti bantuan langsung tunai, polih? Nggih, wénten polih, wénten nénten. Yén tiang uling sekondén pandemi, sekondén Covid, kanti Covid, kal seterusnya kal maan BLT, BLT, bungut kurenan lamis terus. Yakti, pidan lugan nu segar gumi kondén ada Covid. Maan ké tiang ayah ngigel uling semeng ada majalan kanti ka peteng, kapah ngoyong jut kurené. Sing taén ngoyong jumah. Kaé kan balik, engsap ké panak kurenan, nyanan pipis jagotna. Uyut pelih tiang. Jani sing taén pesu ngoyong jumah, liwat di samping, uyut masih nengeng jumah. Sing bisa nekang pipis, mani apa kejakan? Oh, pelih tiang dadi muani. Pidan kuren tiang nyakan akilo, kanti bin mani semengan tilah nasiné karena tiang nunas di pisaga. Tilah nasiné uyut ka jumah. Pocol cang nyakanang jelema. Cicing payu ngamah nasi. Jani kondén kanti ka peteng betelah nasiné jumah, uyut dia di samping. Ngamah ké jelema. Dijuk ada tungos beneh tiang né. Bin misi magending, masesimbing di samping tiang sambil ngenyakan tiang ngopi di samping magending ya. Luung tutur beliné pidan, dugasé raga matunangan. Nguda malénan pesan, disubané raga makurenan, dikéngkéné makita mati, yén tepukin sebet kenehé, lah kurenan sing nekang apa, payu jani tiang makenteg. Sakit kolon. Pianak dadua nagih mablanja, makita ka salon pipis sing ada. Nagih ka salon, masan gumi gerit, kedengking. Loh, masan gumi gerit nagih ka salon, liang ka salon apa kadang ka biang? Yén makita bubuh kal beliang, yén makita rujak kal alihang, nanging yén ngadi nagih melali ka Jepang, hampurayang kangwang kalumintang. Adi benawang geginan beli sawayan, howo, tuah ngarit padang. Adi benawang geginan beli sawayan, maimuh madagang canang. Né kenehang beli, sirahé jag pragat pengeng, kebat, kebat, kebat jag pragat pengeng, kebat, kebat, kebat jag pragat pengeng. Mikirin pianaké masuk, utang jani liu numpuk, matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Beli kuli lo, gaén beli sing aluh, ujanan belusan, panes beli majemu, kangwang malu lo. Nasi misi bé taluh, dikéngkéné maimuh mi maseduh. Pidan yén kanti abulan, iluh ngidang sai makan ka restoran. Né jani suba malénan, kangwang malu, iluh makan himbauan. Harus kénten, yén dadi nak muani raga da baang kalah ajak nak luh. Tapi mula kénten, tiang nunas majeng ring truna, truna bajang-bajang, sekondén nganten, kita harus siap mental dan material. Pasti dadi masalah cara tiang. Karena kita harus tahu apakah itu suami dan apakah itu istri. Pang tawang artinya malu, suami, istri, ISTRI. Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Makanya da pelih nak luh demen ka sablon. Salon, salon. Demen mapayas karena dia ingin terlihat rapi, cantik di depan suami. Makanya raga dadi nak muani harus siap menjadi seorang suami, SUAMI. Semua uang adalah milik istri. Kakakné, kan beda. Karena istri adalah bendahara yang terbaik dalam sebuah keluarga. Tiang, ampura niki bangku. Di tiang oké. Hah? Mau bekal 100 sih, kanggo. Tiang kan baru Makija ngigel ka Payang, ka Banjarama né, bekel 100 sing dadi belanjang. Amat makento di jalan. Nggih, pang ten cara nyaman tiangé Mang Éok. Nganten sing, para ibi matunang bekalin. Apa kadén masalah sebenarnya to? Hah? Calon siap, nggih, bungutné codot siap punika. Hah? Enggak memang Cibantang ini. Kamu lagi.